wena na munja bilu ya mina ikarele muti wa mina wendlanga leshui atishwi na vela walanga same kusui na mina ungafihli mishloti ya wena vula lesinga imbilwini ya wena hata wa wena wakuingisa anzingenile muti ninziri ninchemo andezeketa leswa kunzita kumakurula kambe masiku monzile hikutika rira nzuri sungula kunzisia anziringeta kukoma muti anzimiela lokunziva visheka na muntu anzitaeka wena higuva anzira tivilfela tisolile suswiringeteke muti ya wakiwi munungwe rira nzuringa awakona kambeloko kungari na kuslonipana mbilu isungula kufai kutsongo ungatiki wavisekata wena okuwenga kuwa nanzu wa wena loko endele sunga sikotaka ngatisa ikusola wena hata wa mina shana nzifanele nzifelena wananga kingisa data wa wena ungateleri la kungariki na kuchinga muti ula vakurula muti ula vakuslonipana ambeleko anzi anwiranzile rira nzuringa vakona kamberira nzunzenari ya kisimuti ufanele kuwa ni kuingisana ni kuchincha lobuma keta wanu vangiri kwesinzi wana lesu ya nzinga shivoni anzila wakuflaisa muti hikuti umesa anze shwingita leshwa kokuti seleri vanzu kambe anziri vale imbilu ya mina koki isela ikuanya ikuchawa kurivalela ikufumelela kuvaviseka naswona kusungula na kambe aikushuleka siguri wana utanango tanzaku itaswegona leswa kuko wakawena akuri makumu ya njena akuri jonzo ya vutoki yoba kujara mtaula riranzo unga kaoni kuchabako haweche laula munu lo ya kuingisaka lo ya kufaisaka lo ya kunikaka kurula kata wa mina sosinzi sumbula kutuisisa azitileka wenga kutalaga Mungu kamdungi jonzi sile kutikuma
rivalile sezikutima tata wa mina njida famba ipura ziswiti valeswa kuanzi vasakama yeshi swinga nziva visaka na munka chita nzide njisa mzuku Iranturi famele kuvapa Iranturi famele kulaisa Uti ufamele kuvandao yako